Чӑваш Ен наци телекуравӗнче тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн хӑна Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн режиссерӗ Вячеслав Оринов. Вячеслав Николаевич, паян эпир ахальтен мар сирӗнпе тӗл пулатпӑр, мӗншӗн тесен пӗтӗм тӗнчипех пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче театр кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре вара ҫак кун ӗнтӗ 2002-мӗш ҫултанпа Чӗнтӗрлӗ чаршав ӑмӑрту йӗркелеҫҫӗ. Ӑна черетленсе тӗрлӗ театрта ирттереҫҫӗ. Ку хутӗнче вара кӑҫал ҫамрӑксен театрӗ йышӑнать ҫак конкурса ҫапла вӗт. Питӗ тӗрӗс. Кӑҫалхи ҫул пирӗн патӑмӑрта ҫамрӑксен театрӗнче, ну, телекуравҫӑсене ӗнтӗ пӗлме, тен, хӑшӗ-пӗри пӗлмест те пулӗ. Кун пирки ӗнтӗ сахал мар каларӑмӑр эпир. Чӑннипех те пысӑк уяв вӑл ҫамрӑксен театрӗшӗн. Вот 86 ҫул тултарать театр апрелӗн виҫҫӗмӗшӗнче. Хамӑр ҫуртра эпир. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ хамӑр ҫуртра. Вӑл Ҫеҫпӗл кинотеатрта. Ну, тӳрех эп каласа хӑварасшӑн ӗнтӗ, енчен те эп телекуравҫӑсем патне халӗ пӑхса калатӑп пулсассӑн, ыран тесессӗн вӑл мартӑн 27-мӗшӗнче 17 сехетре Ҫеҫпӗл кинотеатрта, урӑхла каласассӑн халӗ Ҫамрӑксен театрӗнче шӑпах ҫак уяв каҫӗ пулмалла. 17 сехетре пуҫланать театра юратакансене паллах эпир кӗтетпӗр. Вячеслав Николаевич, мӗн пулса иртӗ ыранхи Чӗнтӗрлӗ чаршав фестивальте конкурсра? Тен, ҫӗнӗ номинацисем пулӗҫ унта? Ну, номинацисем тӗлӗшӗнчен ӗнтӗ хальлӗхе ӑна ӗнтӗ культура министерстви шайӗпе театр деятелӗсен пӗрлӗхӗ хамӑр республикӑри ӗнтӗ вӗсем шайӗнче татса памалли ыйту ӗнтӗ вӑл ҫӗнӗ кӗртмелле-и, кӗртмелле мар-и ҫӗнӗ номинацисем. Анчах та унчченхи номинацисем пур вӗсем. Асӑнса хӑварар-ха вӗсене. Ну, паллах, вӑл пӗрремӗшӗнче чи лайӑх ӑста вылякан эпизодлӑ роле вылякан артист вӑл. Вӑл ултӑ театрта хӑшне суйласа илеҫҫӗ, каллех пӗлместпӗр эпир ӑна. Спектаклӗсене ӗнтӗ тӑратнисене те кайран асӑнса хӑваратӑп-ха каярахпа. Унтан сценографи тӗлӗшӗпе, сценографи художниксем ӗнтӗ спектакльсене илемлетекенсем. Вӗсенчен суйласа илеҫҫӗ. Унтан музыка енӗпе ӗнтӗ илемлетекенсем, спектакле илемлетекенсем ӑна суйласа илеҫҫӗ. Унтан чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ, чи лайӑх арҫын сӑнарӗ тата икӗ лайӑх спектакль. Вӑл пӗри вӑл ачасем валли ятарлӑ номинаци вӑл, тепри вӑл аслисем валли чи лайӑх спектакль шутланать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кашни театр, ултӑ театра илес пулсан, кашни театр икшер спектакль тӑратма тӑрӑшнӑ ӗнтӗ. Пӗр эксперимент театрӗ кӑна ӗнтӗ, хӑйсен пӗр спектакльне кӑна вӗсем «И такое бывает» ятпа кӑларнӑ спектакле вӗсем тӑратнӑ ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул. Ну, ытти театрсене те асӑнса хӑварма пултаратӑп, енчен те мӗнле спектакльсем. Ну, театра юратакансем, ман шутпа, вӗсем вӗсене курнӑ та ӗнтӗ, вӗсем иртнӗ ҫул лартнӑ спектакльсем вӗсем. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑш чӗлхепе чӑвашла е вырӑсла лартни вӑл пӗлтерӗшлӗ мар ҫапла вӗт? Вӗсем пурте пӗр танах ӑмӑртаҫҫӗ. Паллах, да. Тӗрӗс калатӑр. Ҫавӑнпа та кунта калӑпӑр чӑвашла спектакльсене вӗсем пирӗн синхронлӑ куҫару пур вӗт-ха пирӗн вӑл ҫавӑнпа та Чӑваш академи театрӗнче те пирӗн патра та. Но пирӗн кӑштах урӑхларах ӗнтӗ ҫамрӑксен театрӗне илес пулсассӑн икӗ спектакль тӑратнӑ эпир. Пӗри вӑл «Любовь и ненависть» ятпала ӗнтӗ пластикӑллӑ спектакль ӗнтӗ. Унта пирӗн сӑмах ҫук та. Сӑмахсӑрах ӗнтӗ. Вот лартнӑ спектакль, она Мускав режиссерӗ Владимир Беляйкин лартнӑ спектакль. Но ӑна тӳрех калатӑм ӗнтӗ, пирӗншӗн вӑл, пирӗн театршӑн уйрӑмах, пирӗн театрсемшӗн те тесе каласассӑн тӗрӗсрех пулать. Ун пекки пулманччӗ-ха. Вот вӑл Пин вӗренмелли пур ыттисем те. Паллах. Ну, вӑл Раҫҫей шайӗпе, тӗнче шайӗпе, паллах, ун пек спектакльсене лартакансене эпир телевизорпа куратпӑр ӗнтӗ. Ну, кам Мускавра ӑҫта курма пултарать ӗнтӗ. Анчах та ҫӗнӗлле япала пулчӗ вӑл. Вот драма артисчӗсем калаҫмасӑр сехет ҫурӑ е ик сехет вӗсем сцена ҫинче тытма пултараҫҫӗ. Ну, темине палӑртсан те хусканусем урлӑ. Вот ку вӑл «Любовь и ненависть» пулчӗ. Унтан «Аленький цветочек» пирӗн театра тӑратнӑ ӗнтӗ. Ку вӑл ачасем валли лартнӑ спектакльсен йышӗнчен те конкурса хутшӑнать ӗнтӗ. Халь тӳрех калатӑп, тепӗр хут калатӑп, пӗлместӗп, хӑш спектакль хӑш театрӑн хутшӑнать ӗнтӗ. Анчах та калама пултаратӑп, «Темные аллеи» Бунинне вырӑс драма театрӗ лартнӑ. Унтан. Аттила «Рождение легенды» текен балет Андрей Галкин бала Даниил Салимбаев оперӑпа балет театрӗнче. Да, оперӑпа балет театрӗнче. Ну, тӳрех калатӑп, мана питӗ кӑмӑла кайрӗ. Ну, тата вӑрттӑнлӑха та уҫса пама пултаратӑп ӗнтӗ. Вячеслав Николаевич, ҫак тӗрлӗ чаршав е ытти Раҫҫей шайӗнчи тӗрлӗ театр фестивалӗсенче хисеплӗ ятсем ҫӗнсе илнӗ, парнесем ҫӗнсе илнӗ, вырӑнсем илнӗ. Тепӗр чухне мана ҫапларах та туйӑнать вӑл. Вӑл тепӗр хисеплӗ ятран та вӑйлӑрах ҫакнашкал чыслани, хаклани пек туйӑнать. Калӑпӑр вӗт-ха, пирӗнни пек ҫук ахӑртнех ытти хӑш-пӗр ҫӗршывсенче, унта калӑпӑр Америка халӑх артисчӗ е ытти унта калӑпӑр ытти ҫӗршывсен. Анчах та ҫак фестивальсен ҫӗнтерӳҫӗсем, лауреатсем вӗсем питӗ сумлӑ шутланса тӑраҫҫӗ. Сире те ҫапла шутланмасть этем? Ну, Александр Николаевич, пӗлмест-пе, вӑл ялана кӗнӗ япала ӗнтӗ вӑл, совет тапхӑрӗнченех пыракан япала та ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа та ун пек ятсем ҫине вӑл кӑштах философ куҫӗпе пӑхас пулать тесе калатӑп эп яланах артистсене. Анчах та вот артиста, режиссера, художника, композитора мӗн, паллах, савӑнтарать? Енчен те конкурссенче эсӗ ҫӗнме пултартӑн пулсан. Сӑмахран калатӑп, Раҫҫей шайӗпе ылтӑн маска, золотая маска иртет. Вот шӑпах 27 сумлӑ парне пирӗн Раҫҫейре. Паллах, паллах, театр деятелӗсем пӗтӗм Раҫҫейпеле хутшӑнаҫҫӗ-ха унта. Но пирӗн савӑнмалли те пур. Пирӗн Валерий Николаевич Яковлева, Вера Кузьминична Кузьминана ҫак парнене пачӗҫ ӗнтӗ. Вӑл ҫав тери пысӑк шайри награда тесе калас килет ман. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑрӑн конкурсӑн хакӗ те ҫӗкленнӗҫемӗн ҫӗкленсе пырать. Каларӑм-ҫке-ха, ӑна хамӑр пайламастпӑр-ҫке-ха эпир ӑна. Вот сана кун пек, сана кун пек награда, эс кун пек мӗн кунта вот вырӑсла каласан, независимое компетентное жюри. Жюри членӗсем пӑхаҫҫӗ ӑна, хаклаҫҫӗ. А халь пирӗн патӑрта пӑхрӗҫ вӗсем икӗ спектакльне те. Хыҫҫӑн артистсемпе тата тӗл пулса вӗсем сӳтсе яву туса ирттерчӗҫ. Сӳтсе яврӗҫ ӗнтӗ спектакльсене. Хӑйсен мӗн курнӑ вӗсем. Вӑл артистсемшӗн ҫав тери кирлӗ япала. Ӑна яланах эпӗ пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшнӑ ӗнтӗ, мӗн чухлӗ театрта ӗҫленӗ. Ятарласа чӗнсе илнӗ Мускавран паллӑ критиксене мӗнсене ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та аякран килнӗ ҫынсене тата лайӑхрах курӑнать, экран лайӑхрах курӑнать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа вот чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ е чи лайӑх арҫын сӑнарӗ е спектакль вӑл, паллах, чисто хисеп вӑл артистсемшӗн, режиссерсемшӗн, художниксемшӗн, композиторсемшӗн, пуриншӗн те. Каласа хӑватӑр эсир кӑҫал, пӗлтӗр кӑҫал сире патшалӑх теме пулать-ха ӗнтӗ, питӗ пысӑк парне пачӗ. Хӑвӑра уйрӑм ҫурт, ӑна юсаса ӗҫе кӗртмешкӗн нухратне те кирлӗ чухлех пачӗ ахӑртнех. Театр вара хӑй куракана мӗнле парне хатӗрлет кӑҫалхи сезонра? Ну, кӑҫалхи сезонта та ҫавнашкалах. Ну, малтан ӗнтӗ эсир каланӑ пирки тата кӑштах каласа хӑварасшӑн. Ҫак Ҫеҫпӗл кинотеатра вӑл пӗртак юхӑнса кайнӑччӗ ӗнтӗ, ҫемҫен каласассӑн. Халӗ ӑна ӗнтӗ культура министерстви, Раҫҫей культура министерстви, хамӑрӑн культура министерстви, вӗсем правительство пулӑшнипеле эпир ҫак юсав ӗҫӗсене туса ирттеретпӗр. Ирттеретпӗр. Театра хупмасӑр. Вот эсир пӗррехинче пынӑччӗ ӗнтӗ, мӗнле тухса тармарӑр эсир театртан ун чухне юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ну, хӗрӳ заман чун чухне паллах, та, тусан вӗҫет, шаккаҫҫӗ. Хӑҫан пыратӑр эсир театра пырса курсассӑн, халь нивушлӗ ҫакӑн пек Ҫеҫпӗл тесе калама пултаратӑр. Ҫавӑнпа та телекуравҫӑсене те каласшӑн, театра юратакансем пырӑр май пур чухне. Унта йыхрав хучӗсемпе билетсем сутмастпӑр эпир ку мероприятине. Ну, вӑл театр шалти енчен хитре пулмалла, паллах, тулаш енчен те хитре пулмалла. Анчах та чи кирли вӑл пултарулӑх ӗҫӗ. Спектакльсем, ҫӗнӗ спектакльсем. Ҫамрӑксен театрӗ каларӑм ӗнтӗ, кашни ҫул ҫӗнӗ спектакльсем, ытти театрсем пекех ӗнтӗ, ҫӗнӗ спектакльсем хатӗрлет. Кӑҫал та эпир халӗ, халь пирӗн вот мӗнле 27-мӗшӗнче театр кунӗ иртет, Чӗнтӗрлӗ чаршав ирттеретпӗр, 28-мӗшӗнчех ик сехетре пирӗн премьера, пӗрремӗш премьера кӑҫалхи ҫул 5.25 ятлӑ. Унтан апрелӗн 10-мӗшӗнче Ҫунат сараҫ ӗмӗтсем ятпала ку чӑвашла япала вӑл, вӑл. Аслисем валли те, ҫамрӑксем валли те, но кӑна ӗнтӗ эпир ытларах, но хӑвӑрах ӑнланатӑр, пур театрсене шута илес пулсассӑн та республикӑра тухса ҫӳрекенсем пурте халь ӗлӗкхи пек автобус ҫине ларнӑ та килеймеҫҫӗ-ха театра. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр ҫитме тӑрӑшатпӑр, эпир районсене, ялсене тухса ҫӳретпӗр. Анчах нумаях пулмасть халь акӑ пӗр 10 кун каялла Пушкӑртран таврӑнчӗ пирӗн пӗр ушкӑн гастрольтен. Пӗр эрне хушши эпир унта миҫе унта 14 спектакль кӑтартрӑмӑр-и-ха эпир унта. Чи пӗчӗккисем валли тесе кайнӑ, аслисем валли тесе кайнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн халӗ планра 7 спектакль. Вот, илтетӗр-и? 7 спектакль. Ӑнланмалла. Ку кӑҫал тумалли ӗҫсем. Да. Паллах, куракансем те пырӗҫ, эпир те ҫитсе курма тӑрӑшӑпӑр. Тавтапуҫ паянхи тӗлпулушӑн, уяв ячӗпе сире те, сирӗн пултарулӑх ушкӑнне те ӗҫлекенса пыччӑр. Тавтапуҫ. Эп хам та ӗнтӗ театра юратакансене театр кунӗ ячӗпе чунтан-чӗререн саламласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ку театр вӑл куракансемсӗр пурӑнма пултараймасть. Яв ячӗпе. Тепӗр хут тавтапуҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр.